untuk memasuki panggung. Woi, jual semua deh. Jual semua. Sebelum acara dimulai, akan diawali dengan penyerahan piagam penghargaan dari Panitia Pesta Kesenian Bali kepada Koordinator Paguyuban Suarna Gianyar. Untuk itu, kami persilakan untuk memasuki panggung. Lu kan. Udah, langsung. Dan pada hari ini, di tengah-tengah kita telah hadir tim kurator dan pengamat seni. Hadirin yang berbahagia, Paguyuban Suarna Gianyar akan mempersembahkan arja legendaris yang berjudul Jaga Tanah Jaga Raga. Gianyar adalah kabupaten yang sejak lama telah menjadi salah satu basis arja di Bali. Banyak penari arja ternama di Bali yang lahir di daerah berjuluk Bumi Seni. Pada malam ini, arja legendaris Gianyar menampilkan para penari arja senior yang di antaranya bintang arja Bon Bali. Lakon yang akan dibawakan berjudul Jaga Tanah Jaga Raga. Jaga Tanah Jaga Raga yang diangkat dari mitos Pura Dalem Sekar Mukti di Desa Singapadu, mengisahkan berdirinya Pura Dalem Sekar Mukti, Desa Adat Kebon, Singapadu, Gianyar. Dikisahkan di wilayah Desa Jagaraga atau Singapadu, berdiri sebuah pura tanpa penyungsung yang konon dibangun oleh I Gusti Tamukti, seorang pemuka di Kerajaan Geger. Pada suatu ketika, I Gusti Camu, seorang pengungsi dari tanah Gelgel, datang dan berteduh di areal pura ini yang membuat Jero Dukuh Seraya, pemilik pedukuhan Seraya, menjadi murka. Ia kemudian melaporkan keberadaan I Gusti Camek yang tidak mau beranjak dari wilayah padukuhan, bahkan tanpa izin kepada penguasa tanah Jagaraga, I Dewa Agung Api. Setelah menerima laporan ini, Dewa Agung Api bersama Dukuh Seraya kemudian mendatangi Gusti Camek. Sembari memintanya untuk segera meninggalkan padukuhan Seraya, Gusti Cameng menolak dengan alasan bahwa dirinya ingin bersemedi lebih lama di pura yang dirasakannya memiliki kekuatan sakral. Ketika terjadi pertikaian antara Dewa Agung Api dengan Gusti Cameng, tiba-tiba muncul Hyang Sekar Mukti, bertubuh besar dengan wajah menyeramkan yang minta agar pertikaian dihentikan. yang sekar mukti, minta agar Gusti Cama segera meninggalkan Padukuhan Seraya menuju Desa Penarungan, Mengwi, Badung. Sesuai petunjuk yang telah diberikan dan Déwa Agung Api agar menjadikan pura yang telah lama ditinggalkan oleh I Gusti Tamukti ini sebagai Pura Kahyangan Tiga, penjaga Desa Jagaraga, dan menamakannya Pura Dalem Sekar Mukti. Penulis naskah dan sutradara, I Wayan Dibia. Penabuh pengiring, sekaa Gaguntangan Jagaraga Singapadu, di bawah pimpinan I Wayan Tama dan I Wayan Darya. Hadirin yang berbahagia, mari kita saksikan bersama arja legendaris yang berjudul Jaga Tanah Jagaraga, persembahan dari Paguyuban Swarna Gianyar, Kecamatan Sukawati, Duta Kabupaten Gianyar. Selamat menyaksikan. Baju merah. Baju merah. Baju hitam, kan? Masker. Belakang. Belum keluar. Tiang Thank you. Sandang wau puniki sampun dagdag tiang. Napi patut mangkin sampun abdi kagina ring pedukan. Iring, iring, ring pedukan. Déwa Ratu. Saluiring bebaos sané makayun sané pingit punika. Sampunang bebaos. Nanti kalau habis baterainya sini ya. Wantah ngajak kaulangan. Ari kawetan. Sedepake berapa? Nénten, nénten ngalih. Kémaon maka. Jenar kodane ya. Sampun, sapunika, tiang tamat, kalelo, kapan tiang mrasida ngaturin kalelo sané patut. Aduh. Saya berat. Aduh, Déwa Ratu Agung. Kéné saja liang paidepan i déwéké tua lamun liang. Yén makawin buka kéto. Yén moné lantas suba sumuyug nyama braya né. Adané lantas sendiri di padukuhan Seraya. Déwa Ratu lulut asih salunglung sebayan tak. Ya, becik ada. Ini lantas i déwék demen gegér parilakuné i nyama braya, apa buin lantas i cening ajak kedadua. Pisané tekén i déwék tua. Inget, ia masih tekén geginan, ngudiang geginan ia né. Makan sesungguh ajak nyama braya. Doni ngerang demen i déwék tua. Apa buin lantas ada upaya ibu luang nginteng. Yo, I Madé Rai. Bisa masih ia tekén nyama braya. Ngepak apa gaén ia né jani. Ngudiang ia geginan ia né. Kena banget. Ngedum mengkeken nyama braya. Oké, né lakar jani. Kena. Wah, nak dadi nak bajang. Mula misi kan ya draosan luung ngelah, ya Déwa Ratu saja. Kan mulai jam itu kadang jam ini yang subadane itu. Apa raos awakné? Kali jani masih nang apa ya sing bangun dan apa ya kéngkén né. Oh. Yan moné suba iraga tua. Ada lantas suba dini dinakah ngelincak. Lakar nyemak gaé kéné kéto. Ya jeg sing sajan Déwa Ratu. Kéto kéngkén nak bajang. Yan iraga tua adané suba jani nawang masih nang bajang. Bén sing nawang. Majalan né kéto apa orin. Ya matukas. Kalau luung né nyak nyemak apa luung. Apa ada orin. Jeg malinggih malu. Nyak sing gaéné apa orin. Cuma anu Madé Rai. Nggih, jeg majalan. Mongolan cara kebo mabalih bok. Itu ya lakonan nih. Loh. Madé Rai, Madé Rai, Madé Rai. Napi? Ampun, Mas, ben ngadep Madé Rai mrika. Nggih, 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 mau masada. Enggal ja kardinu, gitu, gitu. Madé Rai. Ya, kita nak bajang, nak bajang. Kalau biang kan kayak bajang. Suba orang tunian yan dugasé bajang jaman malunan. Nu dadian ban bébék. Nina suba jajak bareng sing kena ban ngortang. Kéngkéna, kéngkéna. Sampun nih, Buni, dia bangun. Oh, artinya suba inget kekenang swadarma, Madé Rai. Nggih, yan tan inget, mumpung kalebihan kan sampun siap. Nah, pang kéto, kéto. Ngudiang beginané, ngudiang bena adané dini di padukuhan. Sampun napi mangkin? Nggih. Kena ida kalih tiga ngone kalau ada kocok. Kota patut kan kagian kan dulu uang gitu. Kesuang déwéké Madé Rai, kesuang. Inggih, jantos gumul icén, mabayas colek, panjang, mabayas gede, ya, gobang, dia pesu. Gati, gati, Madé Rai, gati, gati. Yang nyantos ida. Ah, inggih, durus, anu inggih. Nyantos titiang ring Raja Pati. Ulah-ulah, kan ngomong, ngocok. Ida Raja Pati dini Madé Rai. Betul. Nggih, déja datang minang masih ketemu aja. Ah, ada orang-orang dari jani. Nggih, jantos, suruh jantos. Nolih ageling, Aduh. Kurang keras sama kurang keras, tepuk tangan malih, aduh. Semangat, malih rai. Demen ati, ngeranang semangat, demen ati. Asal demen pasti semangat. Jadi nika malu nih, semangat apa tuh demen ya? Ada dua, kedua, apa barang dalam ya udah. Bajangé ngeranang demen. Dija ya, sebetulnya nyama ya suba bajang pasti demen. Oh ya nak tua, lawan bajang pasti demen. Di demené, coba bawa bajang. Oh, baru terlambat kan boleh ya. Suba baru ramo di rumah boleh. Ijo ya panak. Nyén bajang. Itu ya suba sakéwala Madé Rai bajang demen ngecén. Iraga maan melajang déwék. Ngiring lantas dané makalebihan, jero dukuh dini, di jagat Seraya. Ané ngranang demen maan bajang tuh, satu tuh, nomor satu tuh demen ati maan bajang. Nah, jero jani nak kesempatan bajang nak kéweh. Penggono kéweh nih. Oh, waktu, kesempatan tuh nak patuh Bang Ida raga tuh. Begitu niat, demen. Yan ada waktu. Kesempatan ada, begitu. Sing kita, sing sing ida. Ada kesempatan, begitu sing ada sing iraga, demen sing sing ida. Paling ida, patut karena ikuti semangat, Pak Gunung nih. Ada telu masih seka. Kaki napi tahu? Ada telu masih seka. Satu napi yang masih satu nih? Yéh. Pasti nih, Mak, yéh, malu ngangat yéh. Wong ada begitu, ada gula, banyak manis. Sekarang ada kopi. Asal besik kan sing ada di antara tuh sing mudah-mudian. Kopi sing ada. Sing tidak ngidup kopi. Orang ngidup kopi, kopi sing ada. Gula sing ada masih kurang enak. Sangkala pangajak telu. Ada ya pas. Yang jumah jam 2 oke ya, nyanan. Yang jam 3 provokator sih kalau jejak sama kirain. Tidak ada sa oka, nyanan bajang-bajang mau manung. Ih, dewa ratu. Iraga masih bajang. Udah nengge, aku dene. Apa nengge kan misalnya pulas yang nengge, ada nengge nengge yang pada. Bajang, tapi kan bajang. Bajang, bajang, bajang. Tapi lah pitan. Napi yén ngejang nika pang beneh. Dak awak-awak ngejang. Kéné jang itu sing karuan-karuan masih gitu. Ada bakat ada jang. Iraga jang bener-bener. Memunyi jang luung, laksana luung. Begitu berpikir mesin luung, tuh jang kena. Pada bajang gawat ah sedang gedé bayu apa tak sedikit tambah. Dadi kéto, iraga lulu istri-istri, semeton, para istri, jaga ke istri nak baik-baik ni. Oh, dia lanang je. Ni istri, Bang. Jaga ke istri ané. Karena jaga istri tu ibarat dia nak buat umum. Kami benar dukung hanya ngelah susah. Orang jaga, kan. Maka biarkan ibu ni jaga. Lah, dua mau socong jago. Ring tunian, ring tunian ban jerit-jerit, kang kéto suba bena, Oh. Nah. Bagus sudah di satpam ini. Ini orang negak. Dia menghormati betul. Oh. Pasti dia negak. Nah, nah. Sampai nanti dia kenyang. Yang negak itu yang risiko kal mangunan. Yang risiko kal mangunan. Terhadap pembangunnya. Oh. Kita dibangun, nah. Ampun repot saja, bangun gelang leh. Lah, itu seberangkat gelang bangun. Iya, aja itu orto tuh. Kan masih lagi, bajang yang. Satuan, bangun. Kalau dia kan lingsir. Tua. Tukang urus anak. Tua, dia apa aja semua dia rabi, dua. Mocang besne. Kan dua kan dua. Kedo nak. Artinya yang berdua tadi bisa nambah, kita mana artinya sepon, ampun, dua. Dia bangun. Bener. Kan iwang. Sing, bo kalugro, ban tiang. Nah, agak penyakit, sampun. Kan terus saya yang delapan kuku. Desa Rahayu. Tahun 70, udah nih, ke pentas seni pertama, 78 nih. 79, tiang dados ombak. Terus ombak dikit-dikit. Sampun belum. Oh, enak, aduh, dia nang hidup kas muda. Apa yang ada jujur, tiga gak sih, tapi cuma jujur. Terus keliru ombak. Ini endanku. Endan sejarah, dia nih sama sejarah. Oh, saudara, jadi batu. Nah, batu. Hari apa? Jadi batu. Jadi apa gitu? Jadi kidang, jadi batu, gitu. Itu. Kayaknya tadi baby tahu. Tadi baby juara puasa. Sing bener, kayak ada anak angkat tadi. Kéngkén lah kena potong, kéné ada mana anaknya tadi tak ada. Aku jangan bersyukur aku taruh. Yang tadi otak yang mandi biasa. Nah, dari Prabu dijadi Jogja kan taruh aduh nah. Nah, kéto, kéto sing yang ngeraos. Yang lén potongan, nah, potongan mawibawa. Potongan suba ada, gedé, banggas. Kami makan dia. Nah. Tidak tahu bibis kan pertama ngambang angin. Yén jang itu udah tegak. Semua gesek-gesek, anak cokor sakit sakit. Kéké mana tadi ban bangun orang mau geser. Ya mau geser yang dibangunnya beda pesawat helikopter ke mana? Bukan helikopter. Dia itu bangun malu. Kan beda. Yang penting sehat. Jangan melihat foto manapun. Yang penting sudah rahayu sama. Nah. Oh, iya, iya. Kalau salah rahayu. Foto dia kalau rahayu. Toh, kan nggak ada ketemu, kita sing anu rahayu tuh. Yo, kadén. Ai, gila-gila. Yé, suba cari raos, suba punya. Awak madan dadi bajang. Kéngkén ban ngapa bajangé banyak maguna. Nah. Nah, yang malu begitu. Yang to raos itu, yang semua guna iki, betul ada. Apa gaéné tuara bakat jumah itu? Nggih, nggih, tapi jani pang seken-seken kula bener badan. Tapi yo, yang biu itu. Ukuran biu makan. Nah. Tapi ini tuh. Uling didon, ada gunanya. Anggon masuk. Nggih. Anggon naik tangki banten. Pakai tentong. Nah. Nggih. Yén cara bungkil ya, ya waduh. Pakai tong. Cara panak ya diaris. Anggon aris. Anggon aris sama. Ada lantas buah ya, ya. Buah lu ngelandok usuk ya. Usuk. Dan dia Artinya usuk biu dan kain bang. Bang. Bunga apa sing kain bang? Pang kena ban Ida. Kénten orang kita, né céné dadi angon, né céné dadi sik awak, jangan ada anu kita mati rai. Cok, di cocok, di betén, anggén tum. Mungkin anggén tum. Punyané dadi arés. Dadi apa gebogan. Doné anggén sumping. Don biu apa anggén sumping? Apa? Ribet saja. Karena ada terus nama rayo matakon, kemudian Madé Rai orang don biu dadi anggén sumping. Kan dia belum yang takon terus berpikir, oh, malu. Pang berpikir nak pakai. Oke. Nih, jangan buah nang banton, anggén ajeng-ajengan, pas sehat. Bunganya ini buku. Ojo. Nang, cocok nih kok. No. Terus yang ada sih cocok yang si punya biu nih kok. Kita belum nemu terkadang saja apa yang sih cocok itu. Mungkin itu gunanya biu nih. No. Yang biu nih kok. Ajo, ajo. Udah ya, memanak sama bapak nih, cendol. Kadang-kadang udah yang itu. Bisa gini. Nah, kayak ada sih pisang-pisang. Ini kan gitu. Baru anu itu, baru bapak anu kan. Kita main nang apa, surat apa dah. Jadi mau surat atau ada bapak ini presiden pernah kan tuh. Jadi pokok ini kan ini. Nah, enggak, kenapa menang, eh? Dan yang enggak, nah, pilih masih ada bagus pilih. Enggak, pilih kalau menang tadi. Tapi mau dia. Oh, nih. Yang jelas ini ningalin nih, saja nih kan setelah. Nah, iya. Kalau ini kan nak punya biu, dados, kalau ini bapaknya, ini kita. Bener. Ini rokok manusia kan dados kayak gitu kan. Oh, gitu. Oh, yang nomor 8 aku sinten mémé, Bang. Oh. Astaga, ya. Yang orang punya biu dados, punya biu. Biu, biu, ini dia punas. Sing yang pada belajar, kan, kau kan yang mesti ketinggalan lah. Wong, yo, kena pakai. Belum kan sepan-sepan, belum kan yang pikir. Kenapa kayak orang? Buahnya napi? Napi doang? Sekarang bayu ngatur, ngatur. Dagang tuh, doang tuh ada yang ngomong. Ini dulu seraos. Ampura yang, yang tak tahu, ini mantul, akan kelebihan. Pak, ampura yang, gitu ya. Terus, terus, terus. Madé Rai né ada rawasan tiang. Menang itu yang syarat, sana dari bawah, sana di bawah, sikian, sikian, lurus, sikian, sikian, sikian. Baru ya, tadi ini. Unduké manungsa dini di paduan. Seraya. Bisa kok enten iki raris. Pas saya sapunapi kaya kelebihan yang meniki enten. Nah, mriki. Nyama braya pada lulus. Pertama, sane mawinan edan kayun. Nyama braya utawi semeton, sami sami. Makasnya jani kalih. Ingetang. Apa buin lantas ngajak nyama braya Déwa Ratu Luh? Bisa masih ngaénang tiang tua, Madé Rai. Pang nyidang beneh ngejopin mani, kén tuan suba iring, indik juga kén krama. Nang beneh makelo, nu dadi balasan waktu. Oh, bener tiang, tiang. Mana ya sebab apa nih, kan tuang. Nah, berangkat kembali. Begitu kau yang mau sesuatu, kalau maka mati keken pengabdi tiang. Aduh, ya apa aja roras, saja. Kengken bana ngebak, Dan sing sanget buat yang tua akan makan cuma anu. Itu jemak sing sanget. Jam suba majalan, betul, kan. Dorong, putar. Mama, mami, mama, mami. Mama! Meme! Apa né makukus di bawah, enak kati kuat, kati ubi ya? Panjang, panjang. Oke, kamu matiang ini lagi. Apa matiang sudah ngebiar? Dari apa ngebiar? Senang saja, kalau lu bisa-bisa nginsir dia. Anda lain? Ya. Ini dia tuh. Nggih. Tiga. Tiga kan tiga tugasnya mriko, jadi yang kena bolos. Tiga kan tiga yang duka. Ini suba ngulet goreng, nih. Hah? Ngulet goreng langsung, kadang langsung ke goreng. Bisa gitu. Ini batas bakal leluh ngejar nih. Ngejar. Itu yang sing goreng, kadang ngajar kalau. Padukuhan kenapa jagung nang gahare boreh loloh, ingat kenai. Yang ke medal, guru mau boreh. Kalau mau punya mau boreh. Yang medal, guru mau boreh. Ini semua senior. Ih, sampun, yang digantung senior iki. Lamun ketemu yang malu itu nah sang rai. Sang rai. Bang, ya gitu. Usang. Inggih, nika sampun patut sekalian. Aduh, ayo, ayo. Rai, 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 rai. Ya. Ah, ini wis nyampah tuh. Udah enak, kakek, enak terus, ah. Apa bersih-bersih nang di pondok, nah, di buku. Sampun, ampun bersih, nggih, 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 makan, makan, apa? Ini lo kantong kami sih, Jani. Dah, dah. Indah. Hai, kalian semua. Itu kali saya barang kok ini. Nah, ini bukan pembodoh sing kali. Di mana sing nggak patuh ini? Apa ini mau ini kebunnya kok sempit ini? Berada saya kok. Loh, kadang ada nak nu nyai kan gitu. Kan beda. Jadi kita mau joh benar ada tengah di model ini. Model kéngkén. Paling bisa ngorang kan model kéngkén. Yang bisa ngorang nyelasan tuh budak bising. Saja. Ampun, nak kali kita jegég, ada wénten, énten maksud tiangé. Ada tergantung sing mana tuh, nak lemu. Ini bisa gitu? Ini bisa gitu? Bisa, juga kurang yang kenyang. Bilang gitu, saya nggak mau di DP, karena itu, Loh, kadang nek suka berpikir, ada utang di luar. Apa pikir musuh lah, no. Tadi nek nuwun, pegawai nek nuwun. Untung cekap ngomong dah. Cekap. Cekap. Loh, kadang saya balik ke mana? Saya balik ke mana? Ayo, Bang, ngejar. Terus, salah, Bang. Keren, kan? Jangan. Apa itu? Terganggu, apa-apa, ini. Kami mau muda. Masih ujang. Ngiring. Ini makanya suba kipang. Demi itu tadi kipang itu. Kan ada kodok di kipang kan. Aduh, kan ada paling sing ada yang, sing ada masiram, sing ada sabun. Engkén mana? Lu datang aja, manus. Iya, masiram. Bener ya, nak kapan cingak sih masiram, ayo manus, bro. Ampun, kan iki damping sabun, kok sing nganggo sabun, sing nganggo batu. Apa? Batu kan kayak gitu kan. Kalau nganggo sabun. Ini batu urut-urut pakai nyamuk, pakai bapak. Bapak bajang, ini nak bajang, ada ini nak bajang. Kira ini nak bajang mengirik, gitu kan, kamu langsung sabun. Sabun becik, tapi jawab, ampun masukin, oh, dari dia, ampun, ampun kan, nak cerewet. Bener, anaké ngorahang dadi bajang éwah dadi. Éwah saja, kenapa éwah saja? Aduh, bangun, ayo, bangun. Wiréh liu gogodannya, engkoné nyandang pelipit. Liu ya, kata sudah bajang, liu gogodannya. Yaning pelih ban ngitungin. Yang pelih kenapa ke bajang ni? Ngerana yang maulah laku. Ulah laku, ulah payu, ah. Naman, tapi nak sing, ada, nak sing. Yan sing tampi masih iwang. Sajan, aduh, nyebat, eh. Kan nangis. Dia tak bisa. Méh-méh dadi bajang lingsir. Ya, Bang. Iya, masih terima. Kanti buuk, sing ada anak ngerambang. Tadi taruh lincah, tadi sama ada anak ngurus, ini bebas mahal, ada, bukan ini. Bisa, tadi macam raos ngiban ka bajang, sing ada nak nyangkun, tadi ka bajang. Iya, iya. Sebilang ka jaba bajang, sebilang ka jaba bajang. Sing ada nak ngelamar. Sebab sajan bajang. Hah? Sebab kena ada bajang. Ada lalu yang disebut buah, ada lalu. Sebab kira bajang dikejek-kejek di dalam nyindir kan. Hari wénten. Lah, menunggu ate menyen sepon melinggih kira orang tua. Oh, nika. Anu sih, yen sampun yen bajang, nika kayak buat sumpah. Dalam. Yen sampun merabi. Ada nyerik. Ayah banyak halus bahasa kurang yen. Nah, kurang ini jelek-jelek di kepala. Kan sing ada bener, kan kene ukuran. Lek, bajang masih timbul, nih. Gitu nih, gitu. Nih, pun nih gitu, orang di malam ngelamar, kan, tapi tangan kalau langsung. Urut-urut tuh, batis urut-urut tuh, ulung nggak bedek sasa, ada no, isi tanah, batis sasa, ada. Ini wani. Tidak wani, kayak gitu, sangat dia pas mau banyak, angkon kurang. Benar, gua kan ngepelu-pelu di itu keranjang, batis tengah, gitu. Kurang. Mangkin berenang, mangkin gitu. Mangkin aneh-aneh, mangkin. Aneh-aneh. Nggih. Aneh-aneh, loh, kata. Nggih, nggih, nggih. Bang kuat, nggih. Makanya semua pilih dulu, nak ikan, jo. Oh, tidak keras. Nggih. Kita bisa makan-makan. Sing ajang-ajang, nah. Terus, nggih, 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 kan? Itu pernah ya, tapi lagi. Oke, jangan pakai, jangan mahal jadi. Aduh, nak tajam. Nak kuat, gaé kuat tajam. Seimbang, pasti. Takon, gitu. Takon. Sekar Gadung, ya, Sekar Gadung. Bareng ngobrol kan udah lihat saya. Cara kene, cara tak sampai itu kan habis ya. Kenapa? Kan, jadi. Tapi wonten baos niku anak dumun. Ngobrol ini, ini. Ya. Ngobrol ini, ini. Awak, awak. Ini olah sekali. Ilah, gadung jani ngarawang. Halus. Tapi Suka. Né kalintang. Sayuwakti ledang, ledang kayun makaleduk adi mangkin, tapi mawinan ledang, niki rauh titiang dados mangkin yang amat ledang, ledang kayun. Sareng dané Imo Galung. Masalah dané sareng kalih, ngiring dané sekali rangka, sané mapesengan, luh, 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 luh. Tapi lulung menyamuk. Saking dulu ngantos mangkin, lulung tasih makaleduk masalah, rarang itu, akhirnya kawin sareng kalih. Manah beling, sanget mangitung. Kéngkén aku orta dingeh di dapur. Bang dingeh. Nggih, semeton istri-istri luh-luh ajak dadua. Nggih. Di pelih, di kéné merasa kén mau ngelah-ngelahan nyamuk yang ngelah. Pelih, gedé raos nak sing to, sing susah bang pala ya. Nyesal masih gelah tau kén melo kan. Tapi masih saya kali. Ya, nika sampun wénten ngalah. Dados, tapi kan kita istri-istri. Jangan tahu, ya, yang barang-barang ini cukup, ya. Nah, lamun kesemprot, kamu cek ada semprot, ini. Nah, raga marot kenik mah, jangan kena mbok belah, kemudian sing ada nak ngelamar, nak ngecek, apa kan, yang. Aduh, nunggu kok. Anu, anu. Misi pekadak ke Medan, kedek ke Jepang. Sang-sang bangun. Lus, lus, lus. Lus, nanti ke bawah. Dia nak ngobrol dengan aku. Rawuh mriki Monarong Désa. Keng, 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 keng. Yang ngerti tiang. Goyang, goyang, yuk, sini, goyang, goyang, yuk, sini. Boleh, boleh nonton janger, boleh nonton aja. Yang cepat bilang begitu. Lalu jadi kamu. Jalan kan, sedang jalan, jalan. Jalan tujuan, sih. Jalan janger, ini kata deh. Ya, ini jalan janger. Ini mani bener nih. Atau nang. Ini Ratu Déwa Ratu. Ada lain. Aduh, Man. Man. Les, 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 ampun, ampun. Man, Man. Jangan les. Bisa nang kancing, jangan. Lawan apa nih? Nih, Cik. Nih, bagus ya. Ini ada orang tuh, kayaknya bang yang ramping. Ini orang ramping nomor satu nih. Susunan yang Kan susunan tuh. Lakak lé. Itu kan udah sampai ke Dori, orang udah ke Dori. Ayo, jangan, ayo. Aku ayo, ayo, ayo. Ai masih aku nyampai ke Bali. Ada lain. Eh, yang di kene, sampai orang tua. Sama orang tua. Saya Kasihan, kasihan. Kami, kami, si Sujana. Eh, kan Sugen ada itu. Sugen, Ijen ada tinggi. Umurnya Sugen, Sugen si Uli. Ini nak, Bang. Ini masak, nak, Bang. Nya, Sri, Sri, Bang. Di kebun. Anu, Bang, ini jegeg, ini jegeg. Sok. Sik. Bodoh, sik. Ini jegeg, ini jegeg. Masih di pondok, kamu, ya? Ini jegeg. Jegeg, jegeg. Jegeg. Pondok. Orang jegeg, tipis, tipis, tipis. Kita namanya apa ya? Pondok sana jegeg. Jegeg, tipis. Kan kéné menyambung, kan kéné mau menyambung, ajak bilang enak, mau kelang hati, kéné cara biang, kempreng, kanteng, kanteng, raung, kenging terus sama damangé. Iya, bakat. Pendidikan orang aja. Nah, udah. Yang mengenang buka kan ibadah. Nah, sahur. Yang semua budak dia ini orang nasi. Kan yang budak bakal lengkeng. Lawan, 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 lawan. Banyuwangi iri makejang. Nih, ini. Enak nih, Tante. Aku bodoh, aku takut. Aku nak ini. Jangan bangkit. Jangan bangkit. Dari Suprapto. Ketemu ke dari itu. Dari Uwon. Sing ada Pak Bukit. Leonnya ada dari Suprapto, sekarang ada ini. Kalau saya ada dari ini, saya gelap, lu ya cacaknya gitu. Masih gelap, gelap. Oh, jadi kita ada lagi kayak gini. Kan, ini yang ketua dono ke dari sini. Wah, kan itu orang gede. Udokan tresnan ati. Ini namanya menyamu. Ijo ngalih namanya menyamu ada lagu. Cara sepit, oh, nak besi harus tang pada 20. Nah, nu besi masih tadi. Yani pun sampai ke besi, nu ya hidup besi ada nyamuk mau pengarah. Nyamuk, oh, nak besi. Wagas mati. Mama, mama yang mati mau tang tangkian apa barang. Kok perong, kok mulai ini gini-gini tadi. Yang satu ini itu. Nih, apa balik tonton, apa ajang-ajang nih, saya semua dan ini nunggu. Apa kan ajang nunggu pinjam. Ini orang tuh. Sayang, mula sayang. Yang ada nak sayang, ada yang lalu ini sampai ada mati. Ini kalau bisa main, ada mati. Yang nunas pura, Mimi. Mapan sing ada ngenyénang lantaran dini di penutur. Raga luh-luh. Aja bedik, ada dini ada macam ada aja bedik. Ya, Mas. Kéngkén mandani patut waspada. Sing kena bandang. Ini, dai dewa raga orang sing kena nak lamar, sing sanget, to nak jodoh adané. Bemani sing sanget, sing kena pada dewa raga nagih pangadon kéné. Bos semayang, oh. Déwa Ratu Agung. Rasa marasa liak. Rumasa lega kadi menah tiang lamun. Napi ké mawinan kadi sapunika? Napi ké sané ngranjing? Asiki boya wénten tios. Prasida ngiring kadi linggih dané sugel titiang. Wénten rauh iriki raris ring jagat Celuk Mantri. Napi mawinan sapunika rauh iriki ring jagat Celuk? Kesah-kesah kéngkéng. Duaning tan kénginan kadi kayun dané. Ring kawéntenan jagat kéngkéng sampun kakuasa antuk dané. Mawinan raris mamargi rauh ring jagat Sukawati. Wénten pawecanan Ida Dalem Sukawati sugra dibuat. Sri Aji Dalem Sri. Ngenelah paman-paman ngurang. Jani kemo paman laku di Celuk Mantri itu. Mawinan raris rauh. Menawi sangkan jagat tua pinaka tan sida. Kari raris ring jagat sida. Tan raris durung pastika wénten kadi genah. Mawinan kayang kai déwék, larang déwék. Lén bodo, lén bo majalan jo, bayu sing karuan kencang. Aduh, cara wigala jani. Mara kusum. Lima ada sama segar ternyata bebuyut gitu. Selalu buyut kemudian ada wigala. Ampun, nyuriaan yang buyut. Orang jani situasi ngelanang yang bodoh belen uga sepanjang uga sepenuh. Apa winang? Yén cenik mabatis papat, yén bo kelih mabatis dua, yén bo dua mabatis telu. Apa mawinan papat ini cenik ya? Cenik megang batis dadi lima, lima dadi batis, angkala papat batis. Bo dua segar bayu nganduk batis dadi. Bo telu apa dah bo telu, apa dah liwat dan dah semua di badan bondo. Nambah batis sedikit. Baik semua masih kuat, ya, tujuh bersama. Wimbuh Tuhan bersih. Si Dori lantas mabatis liu. Adi liu, kajang banyak. Batis banyak. Nah, tapi duit kéto, sing kéngkén. Yang penting lu seger, lu selamat. Tuh, nyangkut. Liang. Ini liang, boleh duit, liang, ini. Jani né ngiring kadi angadané Gusti Sang mangajak adi ika. Yén iya sing tau. Nah, kal tau tuh. Ketot bangun. Né suba lemah. Kedong pireng. Munyin suling ngedi jago. Tuh. Tiriang, tiriang déwék, cainé suba semengan itu. Turah, jelema bes demen magending, baru bangun magending. Anak Yang menimbang sari pules orang. Terus beli ini nyaman, saya ini ngeluh. Sakit ada tukang listrik. Wah, bener, kok tanggal 29 jadi tukang listrik, kok teko, kok gawe PLN, PLN, padam lampu naur. Wih, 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 wih. Mati lampu tetap naur. Kilometer di belakang, Mas. Wih, beli sini, Cot. Katanya si tukang listrik, beli. Nggak, ini bagus tukang listrik, ya. Wah, wah, saya jenang belajar tukang listrik, itu meh bagus sama tukang listrik. Jelema. Kéné kok mata apa samur? Kok mata samur? Baru bangun. Men? Ada nak teko. Ye, saja. Ye, beli saja mula tu. Gak boleh gak bersau je mata. Kita kena peringatan, barak jangan belum kan. Ini barak belum ni? Ah. Oh, baju, baju, baju. Barak satu, saya belum saya. Jadi kita jadi les benci kena benci ingat. Apa? Coba. Salih cang né ngenot nah né buta, kena bang rasang né 100, né 50. Tegan mau pijat sih né buta tu, 50 orang beli 100. Tawa apa kadang bela? Tawa. Kéto kekuatan besar. Sah. Oh, nah buta bisa kedat, Bang. Adi. Nah buta bisa kedat, artinya bisa ngerasa unik bisa. Oh, ngerasa saja tu saking pipis. Saking mawinan hati-hati, jangan salbo oleh ngurus pis yang sini. Dah pandai gitu yang ngurus pis, kadang gaé, Bang, pasti jam belum udah matan dia. Bapak ditu tongos pegodahan. Oh, di pis tongos pegodahan. Pegodahan apa modelnya? Ah, model apa? Apa nya pegodahan? Pegodahan ada dua. Dua tu? Godo ban nagat, godo ban lacur. Godo ban nagat, oh, godo ban lacur. Iya, beli sugih sing kurang apa-apa nak pegodahan sujatiné tu. Oh, pegodahan. Tegar iya bang pegodahan aja sugih, ingat ya kena widi, ingat ya kena nyama apa sih? Oh. Paham beli lacur? Paham ya beli lacur? Obat tu widi apa sih? Oh, Betara beli. Ah, beli apa Betara? Sing beli lulus. Sakal yang benar sugih. Keluar sih bawa apa-apa. Ini malu. Adi ci model, iya tak sugih, dodol, semua matang picang ini, apa main keluar? Keluar asal aku apa-apa, nyén lanang sugih. Pasang sugih itu kadang sok kaya pun ini. Mending sing belum sekaya benih, bunuh kaya. Kawan. Sing rame kéné. Ada jani dagang gobong merelot di isin marga. Dagang gobong. Patuh kok gaé dia, wah. Dadi ada né laés, ada né sing laés, ada né payu, ada né sing payu. Yang sing mirip mula ada anak nyarang kan widi kan leluhur kayak malam kan. Nanti widi kan guna masih kejam buku ke pembelian. Wah, artiné tu perlu raga waspada. Awiné yang raga sugih, peluasan raga kapa-kapa, nyén ngeranang sugih. Kan wis mesti sakane kang ayu teka, da raga besar bikin ngeranang rahayu manang agat. Si kalau mau munyi gitu. Apa? Kalau mau Kayang maci sing nyidang mamunyi. Magending sambilang tur. Sambilang magending, sambilang ngigel, sambilang mamunyi. Mawinan leng tur. Pang mapalah-palah jani mamunyi, ya magending. Oh. Nah, magending, orang beli magending, cak ulek buang munyi serak. Nah, munyi serak. Kéngkén bes liun ci ngelah gaé, kéngkén. Apa? Bes liun ngelah gaé. Yé, cang mula kéto. Bén ci mamunyi. Senuné Sang Hyang Surya mamarga, men iraga patut magaé. Oh, patut magaé. Yén wong sop Ida Sang Hyang Surya, pules. Da kanti Sang Hyang Surya mamarga beli ngerong. Ini lemu sombong. Ayo turu di kalaning Sang Hyang Surya, lumaku pada kita. Bobok gitu. Tadi kita bibi sop Sang Hyang Surya, prajani ci nyemak motor, nyemak pakaian luas, ci ngigel. Hah? Sing ci pules. Sing bisa pules, to. Cang niru pamargan Ida Sang Hyang Surya, senuné Sang Hyang Surya, apa adané, mamarga. Ci bisa magaé. Yén bo Sang Hyang Surya makoleb, makoleb, cang pules. Oh, artiné Ida Betara Surya sing dadi sirep. Hah? Sing dadi sirep. Yé. Betara Surya. Sirep dini nah di Amerika. Ah, yo pesan ya. Sujatiné Surya to bo sing taén sap. Begitu. Mawinan sangkal Surya sing dadi getap, ampun dia mapan Surya sing taén sap. Iya, lanang. Iya, dari ngetap sangkal. Ampun Surya, kan kok ciriné Surya sing taén sap. Begitu. Ah, nah Surya sap yang tahu bumi kiamat. Tinggal ya. Nah. Iya aja ngomong ke sing kelak-kelak bunyi dia. Iya. Lén mabudi ngupa kayu bumi. Lut, cara raos cainé, yan cai kelawan beli, dot bakal ni nané madan bumi kéné. Ah, tuh. Yan mabudi ngupa kayu bumi, awaké walawa rakan. Setoné bena bakal beli bumi, bening pedéwékané malu. Ah. Bener gitu. Apa krana? Ah. Mapan mula gending bumi beliak, bangunlah jiwamu, bangunlah badan raganya. Yén raga demen ngaé pabangun fisik, mental baru bening. Oh, mental baru bening. Mapan yan ko mentalé usak, gaé semangat wong ke tengah. Gaé tengah wong ke betang, mapan mentalé jelék. Mindset yo mula sing. Mawinan mental ni. Tuh. Wiragya awak dadua. Wana kagung, wana kalih. Mapan ada baca kedadua. Ah. Ada karaosan wana agung, ada karaosan wana alit, wana alit oyong di paukur dengan raga. Kéngkén bena nyayang wana alit, pang kéto bena nyayang wana agung. Yan pun Kéto. Ada alas, ada né madan. Iya, alas di sajeroning kuku. Yo, Ibu Nawa. Bulu Nawa sirah kelih luwih. Itu masih tidur raga misi ané madan kok. Tu apa tu satmaka ané madan. Tu patut. Yén di bumi ada alas, ada gunung. Di ukodané Bulu Nawa satmaka alas. Alas. Sirah ké satmaka gunung. Nyén malinggih di gunung. Nyén malinggih. Ida. Betara Siwa, nyén ngoyong di sirahé. Di sirahé. Di otaké déwané Betara Siwa. Betara Siwa. Mawinan di atma prasangsa, otak itu Siwa lenga. Wan tuyung ané kelopak bungané ya siu. Tuyung kelopak siu. Ah. Mawinan sayang sirahné da anggo nguluk-nguluk, da anggo momobo, da anggo korupsi, da anggo menyakiti anak. Mapan Siwa melinggih di sirah. Yan bani lagu kéto satmaka bani kéné. Wah. Wah. Mawak segara. Nah, yén alit lantas jani raga di buana alit ada urutan basang. Ada, ada basang. Basang. Yén di gumi masih pinaka basang. Pinaka basang, apa mawinan? Maka witing aloh ayu. Apan ditu koné mula sumber ala kelawan ayu, melah kelawan jelek. Oh, yén beli gelem, basang beli manusa. Basang, basang. Batis beli enduk, sirah beli uyang-uyangan. Basang. Ulian basang ini usak. Yén bumi usak pasih, cék. Cék kéngkén. Mawinan pemerintah ké sesai ngeniké bersihkan pasih ké. Mapan mala nak teka uli di pasih, tugas pemutar Mandara Giri kata dadua pesu. Pesu tu? Merta kelawan Wisia. Merta? Merta Sanjiwani. Wisia né? Wisia né racun, merana. Sasak merana uli di pasih. Di bareng muter masih gitu. Ah. Déwa kelawan. Nah. Déwa kelawan. Patut siksa. Sawiréh kéto adané mawinan carané ngilang to, déwéké patut siksa. Apa anggoné madan siksa? Apa anggoné madan maksa? Dini raga demen mabrata. Brata. Kéngkén mabratané? Apa anggon bratan? Ayo, ngamit lebih. Ngamit lebih to? Do raga nyemak lebihan, asal raga nyemak lebihan, ada nak maan kuang. Oh, gitu. Ah. Yén bani raga nagih lebihan, ada sing nak maan kuang. Kéngkén, nak pang sing ada nak kuang, pang sing ada nak lebih. Carané. Mawinan jani usaha patuh. Wah. Déwa Ratu Upasakan. Jak mara pesu beli orang gedong. Apa? Orang sakit, orang lima kepek. Men né. Oh, sana Sang Hyang Kumara, sana. Sang Hyang Kumara kéngkén? Ya, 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 terus cenik, sing kelih-kelih, sing tua-tua. Kadang di normal ada gitu. Yén awak cenik, tunasé iba panjak kelih. Panjak kelih. Yén ba bena kelih, tunasé iba panjak tua. Panjak tua. Yén ba bena seger, tunasé iba panjak sakit. Ni cang sing setuju to. Jadi sing ngudiang yén ba seger tunasé iba pang sakit. Ngudiang sing tunasé iba sakit, mapan sakit itu awal kematian. Nyén mati sing sakit kan? Beli kasih mati-mati. Yén mati kan ba pasti. Oh, gitu? Kalau mati benar kadén tuh sing tawang. Cuma orang sakit tuh penasaran tuh. Ada rasa ngéngéh-ngéngéh kan mati genah ya mungkin sakit sing tawang. Mawinan kena keto perlu ané madan pititenin. Ya. Titen kena, eh. Oh, pititen apa kudiang biasa suba tua. Ri sapuan Sang Hyang Kala Mertiu. Oh, sira asal ba tua, ba di pabéna Sang Hyang mati lah kok. Begitu. Mawinan ta sakit yang mau kaga, mawinan ada carané. Carané? Don jumah ke ngoyong. Eh, jumah ya bodoh. Don jumah pesu. Don jumah. Yén bo baé sih. Yén jumah ke ngoyong yang ya iraga sakit, tak kadé pun bo paling sakit kan. Ya kok raga pesu ya ada nak sakit. Kok ngambilin nyeledek tadi, Pak? Sing waé kok makan. Yén raga tiwas pesu, raga ben ada nak tiwasan, sing menyesal widi. Kita masih mara raga sugih, sing kan pesu-pesu kadé. Bo paling sugih. Ternyata liu ada nak sugih. Pasti bener nyesel widi. Tapi nyesel widi sih. Yén bo kéné. Mawinan lantas buka jani. Pasti berkelas nyiksa déwék itu. Jadi gitu? Nyiksa déwék. Jadi nyiksa orang. Anggon ci nyalang Sang Hyang Urip ciné. Jadi gitu? Padahal ci cinta di pajak hitam, cinta kedah, bo kéné. Oke. Itu ci. Kaca cang hitam. Oke. Cang harus nun oleh ngangon mata. Apa anggon ci? Apa kena anggon cang oleh? Kena. Oh. Nih, ya ora tuh engal yo. Engal yo sih. Cang cuma kurang sejak kurang cang oleh sing tak kena aja bancang nih buat tongos nih tawang. Tongos apa? Hah? Tongos apa? Tongos semua nanti ya. Aduh. Lut. Oh. Kayak tua, boy. Cang asal aku lampu dia nak ulat. Ulat. Ya cang mau kacau enggal lah aja jalan. Iya pasti ulat. Hah? Apa nih nyandang dadi seledet? Apa? Apa nyandang dadi seledet pasti ulat? Lampu ini yang awet yang sulwil, cerubak sulwil gitu nah. Coba sulwil. Dia mikir sulwil, mikir senot apa gitu. Tuh, pamekas nyentang sing liu beli ajak saingan. Oh, oke, oke. Sai kelawan beli ada dini ngiring kadi linggih dané Gusti. Ngiring kadi kawéntenan dané Gusti Cameng. Nah. Wareg sira Gusti Dauh Balé Agung, Gusti Dauh Balé Agung ngadaken sira I Gusti Agung Temuku, I Gusti Agung Temuku ngadak sira I Gusti Cameng. Duh, ésa, jani, nah, jani lantas ada dini. Ané malu buka satuan beli kesah uli di Teluk Mantri, mapan di Teluk Mantri suba malinggih kadi dané. Sira Gedé Bambang Pulasari. Mau kesah, mau pakayun malinggih di Tegal Tamu, dah. Ben aduh suba né badan malinggih. Mapan suba Gusti Teguh Puri malinggih ditu di Tegal Tamu. Mawinan di Badung, sida Teguh Puri melaib ka sawewidangan jagat Manguiné, uling di jagat Mangui lah, terus mai ka Tegal Tamu. Mawin kayang jani seluruh mustin cainé sing olah ané madan linggih, ané madan linggih. Bela-bela, pamargan ake. Malinggih kono di Tegal Tamu, sembah dané sira Gusti Teguh Puri. Ngajang-ngajang kono malinggih di Seraya, bo ada anak moyong ditu 12 keluarga. Sing masih aturan dané ditu. Mawinan ngajang-ngajang buka jani. Mau lantas atau mau, mau. Menjadi buat, oh, pang sing nyekasepan, kéngkén tidak ada dané, oh, dané jani tangkilan, kéngkén bakal pikayunan. Dan awak kalian kita jalan, jalan tadi dané masuk buka jani matur, matur, matur. Nglaris, nglaris, medal, medal, paling Gusti, nglaris, medal. punika lulus. Record aja, record aja. Bang, record. Déwa Ratu lén rikalané dané ayah. Sang Sujana. Yén alih kadi angan dané, kéngkén i kayu cenana né? Kéngkén keutamaan kayu cenana né? Yén di sara samusaya, manusa kapuji koné panyelewadian utama. Di manusa. Sakéwala yén tlektek-tlektek kan nak ada ja masih ané ngalahang kautamané manusa, Paman. Ané ngalahang. Yén kéto, i kayu cenana, yén kéto. Ayo. Ri sapunapi Palungguh Gusti, sakadi ngayum ipun i kayu cenana, bilih-bilih ngesoreng ipun i manusa sané kapuji antuk Ida Bhagawan Wara Ruci ri sajeroning sastra samusaya. Sarapa. Pertama, wénten lelipi ageng ring soripun i kayu cenana. Ayo, terus. Terus. Mawinan ngeleliti gedé to kanti malilit di bongkol cenana. Man? Apa né buah? Di jarang ia I Punyan Cendana, ditu ada bojog paglangsing. I Lelipi makejang kelawan i bojog, mamusuh. Dadi tetadah Lelipi bojogané. Bojog. Sakéwala sangkaning pamelah ia I Punyan Cendana, dadi matimpal bojog kelawan Lelipi I Punyan. Nyak ia pada asik. Lén tapi Lelipi bojog. Ditu ada masih Sekar Paksi kedis buah. Kedis buah. Ha. Tiosan ring ipun. Oh, Menado di samping tuh. Ring bunganipun I Cendana kateka kaputur ring ipun satwada, itu mlilingan di nyawang di kupu-kupu. Sujatiné tiang mamané kedis buah. Mamané kedis buah. Ah. Yang tadinya matimpal apa artin gendingané? Menapa? Yén anaké ané pradnyan, ané mamusuh pang nyidang dadi ngawang. Yén jani di gumi kali, sing mula janaé ya satwa. Banyak jelék timpalé, nah, banyak gedeg timpalé. Ngedéna kapining ya, sing berusaha ya ngadep ngembiang gento. Mawinan do melajah tuh, Bang. Yén dadi melajah, bener pang dadi nak baratnya. Ah, geni matemahan kita, asing doh dadi panak, musuh sanadi roang. Yén mula nyidang lantas ada api pang nyak dadi ni madan yén. Musuh kadi rasa neka nyak sida pang dadi ni madan. Punyan Cendana né kéto. Inggih, kasapunapi mangkin yén banding ring mamusuh, sané ajum ring sara samuscaya punika. Dini pecang di kéngkéné cang melaku ka ké Begawan Wararuci. Adi si bani orang itu. Iya nemun tu melah I Punyan Cendana. Yak teka manusa mabuk kanik. Yak tek-tek ke I Punyan Cendana, kanti jana sampai telah mawin kéwa kena abatan ini. Ulian telah itu. Tek-tek ke manusa, eh? Oh. Ané orang di utama, ané aja mungkin salah sama saya tu, wéh. Sapunapi ipun I Cendana, yén tek-tek tekén manusa. Ngelén ipun, pedih ipun. Melah. Yang keteka buani mie, anggonang wales tekén ia punyanjana, ia munduh ia tektek lekles tekén manusa. Artiné ia sing wales ané sing luung, boné anggon wales. Yo. Ulian bumi ké apa ngaranné? Apa né dadiné? Aduh, né ada melah. Kanti simpatan nang ada miik ané metu uli kekelang getah ya icenan. Icenan. Yén ngono ya tetep lekles tekén manusa. Manusa, ado-ado di bala banyak mau palu. Itu kan ada batas itu. Apa? Mau ci sing percaya kuburan ci mau. Iya. Sing ci percaya kuburan ci apa kan? Ya, sing percaya kuburan ci di bapak delapan aku percaya. Sing orang do percaya nemen neso. Ya. Itu mau ini sejero dia ngaé belas, sejero dia ngaé bumi rusak, itu do percaya. Nak makejang ngelah ané madan tebujon. Mawinan iraga madingeh raos anak. Do uju-uju celep ka kuping, celep ka basang. Ija ketekan munyin ia tu. Kemudian lagu keluarin. Nak bedah. Nak mula begitu. Bina kaya kayang pralagi. Swabawa selat dina. Ini, ini. Mamitang lugra titiang riangan palungguh. Motiosan kadi tata wedana duwé pangita titiang. Napi menawi ta wénten sané kapikayun ring sajeroning kayun, yan sida bilih titiang pangda sida uning, sapa titiang. Mawacana duaning matiosan pisan katur dana sekadi. Iring titiang kabéré-béré saking jagat Gelgel. Ri kanyekan Gelgel kakuasa antuk sira Gusti Agung Maruti. Napi sané makajalaran sungkané sakadi banget waluya kategah dening Gunung Mahaméru. Wénten sapa Gusti sakadi.